Upper Deopani ahavar along sarpimar kangbo mate sarpimar anut kaprek along kachokatdun alam ke keklangpon. Lasonsi inut asomar bangphli asarpimar Sima Terangpi pu arloso apenan lapen asomar aphan chibi kangkok pen kaprek apinso along chokatdunjui. Laso ajok apenan Lunse Rongphar lapen asomar bangphli atum ningduk pen manghupronglo. Lasonsi lakha 24 Deopani constituency keparlo Upper Deopani ahavar Kehai Rongphar arong amekar Lunse Rongphar achor kaprek along katdunjui pu abirta arjulongsi pherangke atum ahok alam kelongji aphan an ahem an humri damlo. Hadak pen birta kelongpon atengke Lunse Rongphar abang kam kangdat kedam aphitsi Lunse Rongphar achor Sima Terangpi abang kaprek apinso pen kachingki chonghu pusi birta longpon. Lapen ephong phongni anke ahem anta kachehang dolo pusi kachinidun atum pen nangthandun. Lapen bangso arloso kekatdun longlok atheke alangli rideng phone hum do, alangliphan phone nampipe ako ke lason kamatha thekpon longle bonta phone ke-en pen amatsi kamatha keprek puta hadak arat atum pen nangpachinidun. Lapen anparta apenan abang kam kangdat kedamjui ajok alangli piso abang ninghang alingsi choklem ronglo. Lunse Rongphar hem kachevang ahut apiso phone kachingki kesikpik theklongsi apenan aning thisi akecheng phongni ardeplo. Lapen amatsi arloso abang hem pen damjuilo. Alangli hem pen kebar lake Paipai niphai 7 arni pusi hem asor atum pen chethanpon. Anparta alangli chor lapen asomar lapen rong asar akorte atum anta hem pen kebarjui Sima Terangpi aphan nahok le do sitame puthot hem kachevang thura aphrang ason thakthak dothak rapet nang pusi choningripon. Lapen hamphang asong atum lapen jirpi jirpo do-an atum ta jongsi bangso arloso aphan theklong pulote nelitum aphan nangbirta ikvek tha pusi birta chetai along choningri chepaklangpon. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Abang chevang ra osomar aphan nanglang pinangpo, neli ta jat ta pupelo, thengthelo, chokchelo. Neli ta itip ke ining pung ning idar pen amat ardep tettet detlo. Laso ahut abangke neli ta isi gorthi chodetlo he. Thengthe ardep de det nangji pulo sitame neli ta ning pung ong ning dar ong masi ardep tettet detlo. Sitame non abangke neli ta neli ning chirui do thulo, alangphan ta kanghon kajinso pen ako ma ponthu diya ponthupo pu yalo. Lasi nahok le do non, nahok le dam non sitame hem abang chevang non. Lapen nanglitum aphan an sitame nangchoningri dun non, nangri pi, nangbor-i pidun nangpo. Nangmen kosonlo? Nangmen kosonlo? Henry. Henry. And nang Paipai aphan chingtung ma chingtungte? Chingtung. Paipai aphan chonghong dinglo ma kevangji aphan? Kosonlo nangmen ke? Sar Chinghon. Sar Chinghon di. Nang akleng si lo ma? Ante nang ke Paipai aphan chingtung ma chingtungte? Chingtung. Nangli abangke akleng pi-iklo di? Oh, kalang iklo. Nangli men koson ikne? Neli men ke Protima Teronpi. Oh, nangli la, nangli mupo ladak Lunse Rongphar achor ladak hem pen damjuipo aputhak ko-an alam chinidun iklo? Neli kachinidun ke lapu henlo. A-oso abang nangchethan le he. Nangmu aphan lang-un tha tipi pu aphrang aphrang pen ta neliphan nangthanbomlo. Sitame neli ta ini hamai no lapu chepata chepanang alam bon pusi neli ta mathabomlo. Lapen neli nephan than le he. Ke nangkethan, nephan nangthansi lang-un tha nangmu aphan pusi nangkethan ni, lasi nang damra, nang ke ani pilo po, nang nangmun pilo po, nang henlo kethor kethe kepaveji abang po, nangsi asap dak lam arjudam chetha. Bel he. Neli ne nang arju sitame alang abangsi ulta chepahai rong titik tang. Oh. Amatsi neli ne abang ta than chepare thekthedetlo alang ta. Lasi anke non alang dak pen dam ijui abang ke alang Diphu dam ta he. Diphu damlo anke ijo dodam kok le. Arloso kebi aphan chepondetlo lahenlo ha oso ta. Lahenlo, lahenlo. Lasi laphan chepondetlo anke alang ajo vangvedetlo, nang abang ajo ke. Amatsi anke Budbar adap aphrang si alangliphu pen vanglo. Anke 4 baji ne apor alang hem nangchelelo. Amatsi neli korpo abang ta laso arni thotsi vanglo Dimapur pen. Vanglo anke alang abang arloso abang nangle paphranglo. Neli korpo abang nangle paphi chotlo. Amat laso nangkele ahut neli phone kechingki si alangphan nangpuri ta ho. Amat neli korpo abang ta aning jangje ong amat phone thijok amat akecheng adep tete pu tang ho. Amat anke laso hem osomar chirudun jolo, amat neli korpo abang ke osomar aphan kachijinso kachinghon amat alang ke pini osomar aphan biscuit pini ne lahai kevanpi ta dolo, lahai si lahai chipilo, laso aphi alang abang karjulo tang ho. Neli korpo aphan ke ne phone en pu ya tame alang abang chepaklang kledetlo. Along kaprek kaprek along pensi alang phone chingki damji. Ma neli korpo sitame along kaprek kaprek alongsi phone nangkorpo lahai osomar aphan nangkechingkiji aphan, hem khobor nangkeche-enji aphan ta neli korpo ta sungpiklo. Along ka, along along lo phone nangkekorji. Pujalo alang choklem abang he. Lasi neli korpo ta aning jangje ong ma areng paphodetlo. Lasi neli korpo ta chokchedetlo. Menmen ke paphophedet nangji alang chok. Pini chokche thetan sita hedi. Lasi non abang ke alangphan choningrilo. Lahai osomar aphan alang chinghon duk le pute pavangnon. Hem vangnon. Netum thangta pupelo, thangta tamtelo, ingchek chelo, thengthelo, arjujelo. Hem vangnon. Kai ason nangbochenon, nangdonon, nangthaknon. Lapen hem, laso hem kachetheklong pen alang kosonsi kachematha ma. Hem pachevang, hem vang-ot pusi netum ke choningrilo. Ante la nangli korpo abang kam keklem kachongdat kedam pu alang ko-an ajak ding-iklo? Lake kedam ke menang ke ajak dinglo sitame alang vangbom ya, chiklo jonjonni pen dodampo vangpo. Poisa sitame nangpothai bomlo. Tangte nanglitum la non ove kimi asarpimar atum phone ke-ot krai ajoine penang an atum ahem ri sitame chiprilo lapen ke ningduk ning-oi sitame non nangklanglo. Laso aputhak nanglitum la non nanglitum sarpimar ahin pen labangso alam akam mesen pusi puji ma mate henodak pusi pudunji? Henolo labang ke. Phone abang en thek nangpo sitame en-edet si keme po ma pulo neli ke choningri ateng te. En long ta en ke en nangji seta lahai matha thede. La min min a-number abang bi nangpo lan delo. Juk ta en bang. Ta, ta. Ike ladak arong asar iklo di. Kadang iklo. Nangli men koson ik ni? Babu Rongphar. Oh, tangte nangli mekar lo ladak Lunse Tokbi kadi? Rongphar. Rongphar. Alangli chor hem pen kebarjui aputhak alam nangli ko-an chinidun iklo? Ya, neli abang ke la-an chinidun ik-e, sitame alangli kedo ha kachongdat kedam, kelodam ahut ta alanglitum detsi osomar atum pensi kedo do tema. Lasi sodak abang alangtum detsi do amatsi kopi koson ne abang la phone ajoine wrong number tong chetong ne pine amatsi atumi Budbar aningve abang ke hala punu ta chevanglo amatsi la pinu abang ta phone chingki the nonglok ta ho amatsi pinu, punu nangle pen lapu la pinu aphan abang phone ta thidun jo amatsi amat ang kecheng adep tetet pune pine amatsi so ningve pen amatsi alangli abang dam ikji pu bon. Oh, oh. Laso kedam pen non puta hem abang vangvedetlo? Oh, vangvedetlo. Tangte na kedamjui arloso non konatsi kedo ne nanglitum birta long-ikdun ma? Nelitum long-ik-ik alamsi pulo jo, chinine, chinidetlo. Nangli rong asar ahin pen alanglitum ahem aputhak kopilo kemathadun ke? Neli ta lapulo, kai asonthotsi hala pinu aphan ta non abang ke hem chevang nangpo. Neli rong asar pen ta ya ta pudundelo, ingkai silo pu ya le. Lasi non abang ke la osomar atum ta bangphli ta do apot alangtum ta manghu phronglo jo, lasi kai ateng ason le la pinu abang ta hem chevang mo, lasi la osomar aphan ta chelang nangpo. Lapu.